Na he taunakitana hou kua kitea e nā mātanga kaihura ki nā moutere Kermadec. E mea ana he 700 tau ki muri i tae atu nā kaihōpara Māori ki reira whai muri i tō rātou taunga ki Aotearoa. E tū hua puia no te waiariki i kitea ki te moutere Macaulay, anei a Peata Melbourne. 1000 kiromita whakateraki i Aotearoa, ko nā moutere o Kermadec. Ki konei kitea ētahi kōiwi tangata, ētahi taputapu, māra hoki e nā kaihuakana e tohu ana i nōhia wēnei moutere e nā Māori. They're highly adaptive, that they're very good at utilising and sourcing local materials and they're really great navigators, really great explorers. Kua kitea hoki nā toka i herea i nā waka, ētahi umu, nā toka hāngi, nā tōinga manu me tētahi whakakaikakī kua hangaia mā te kōiwi tohora. This discovery shows Polynesians were trying to move back into the Pacific, or they were moving back into the Pacific, back up into the tropical homeland. E whakapono ana nā mātana huakana i nā rautau 14 i tere atu nā kaitoro ki te tonga, ki Aotearoa, me nā moutere o te tai huka, kātahi ka hoki mai. We've got that tantalising evidence again that people are voyaging downwind and sailing up again, sailing back here and stopping overnight or, occupying the site for a reasonable amount of time. He matā wēnei taputapu, he maha tonu nā toki i kitea ai e nā kaihuakana. It's been struck at, there is a bulb there, a fracture line, and that's how we tell or identify cultural tools versus natural tools. He kōiwi kekeno, he umu hoki i kitea ake ki nā taipū. E ai hoki ki nā whakamātau, nō te waiariki tēnei toka rū. So these actually are cores which they cut away from and create flakes for cutting and splicing. Kua kīkī wēnei moutere i nā oha Māori, moutere hoki. Ka taea tonu te kōwhiri mai te ara haere. It has great potential to yield a lot more about our early history. He hītori ka karihia tonutia e nā mātana huakana. Peata Melbourne, Te Karere.